El cuastecomate es bueno para la tos seca. El cuastecomate se abre, se le sacan las tripitas de adentro, se pone a cocer con pasa, canela y eucalipto, solo para una tacita, y se pone a cocer y se toma calientito. Por las mañanas, sea por las mañanas o por las noches, hasta que la tos desaparezca. Si la tos no desaparece, consultar a su médico. El cuastecomate lo pueden comprar en las tiendas naturistas. Adiós y que tengan un buen día hoy y siempre.